Грозный хьачукхоле кхо-пише. Водитель, хьадел, эй! Водитель, хьадел, дорогие! Хьалха тӀехьа долаш бовзаргаш ма делаш, эггара ларвар дар ди. Йоккха машина лодилаш трасса гӀолла вай доагӀача хана. Зулам хьаббалаш, Дала дийшад долда, хьа дӀадувцаш вай шоана. Хьал езача, наклейка дӀакъоццал, гӀайракх дӀадувцаш езача. Яс машина йолаш саг вий вахьала. Масса кховк ва хьа машина? Ер хьачукхо кховк. А, ер шоаца вий? А ши машина хьакхой да, те, хьакхой да. Кезига йистхулаш ю, мишта дов, фуд мел кезига. А. Военком, военком. Согтий хургдоацаш, яла. А, дӀадолх сразу, хьадолх. Хьадолх сразу. سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. فبالله كم تستطب الجروح، ويبرأ جرح الكسير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريح. تقال العثار العظام به، ويغدو الهوى ككبش ذبيح، بذكر الإله تطيب الحياة، تسر أسارير وجه صبيح، تسر أسارير وجه صبيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي. الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. تنحى يا حزن واهجر فؤادا، توكل بجد بعزم وسير. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Деррига массанена. Тахан 19 марта, 2017 года. Ялгай, хьавашка там, беркате, кегина, беркате, вакъа бар. Мугажа хьун яна, сон хьави. Иш мо. ХӀанз вай арабаьха никъ ба, укхаза вай Ури-Юртара, укхаза Эрта кхаччалца. Нохчашка зерат вай ма гӀарра вай иман дилла вола вай устаз Киши-Хьажа, Дала къайле гучадоал йолва цун, цун да-нана дӀаделла дола моттиг, цун вежарий дӀабехка бола моттиг, из халбат ваьлла моттиг, цига дӀа а гӀо долаш, цига вай зерат дар долаш, цига вай дуӀаш дар долаш, Даьла къахетам Ӏотоссаш бола бахьан да-кх вай леладер, мажар. Дала зерат къоабал долда вай. Дала къоабал долда. Дала раьза хилва хьамел винча хьона, Дала раьза хилва. Дала раьза хилва. Дала раьза хилва. Ачхо шул деррига. Беслан! وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. تنحى يا حزن واهجر فؤادا، توكل بجد بعزم فصيح، فإني علمت بأنك نجوى، ولبس خبيث مضل قبيح. تبختر ترجل بصوت وخيل، فما لك في الأرض درب صحيح. إلى الله عدنا وبالله لذنا، ليطوى زمان بئيس شحيح، ليطوى زمان بئيس شحيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вай укхаза хьадаьхкар тахан, Дала къайле гуш, вай Хьажий нана кхеде йолаш даьхкар. Дала ший массарна къоабал зерат хилда. Дала ший вийдар хьадойла. Из хьадаьхкар, укхун латташ да дий, хьажа аьнна. Укхаза хьаван сира. Акхар кхоьллинел и организаци вошал оалаш. Хьа цу чу доагӀаш дукха хӀама да дийца, цу вошал чу доагӀаш. Вошал долча метте барт хул, вошал долча метте беркат хул, барт хул, ираз, аьттув хул, массо а нах вӀаший дукха дезаш хул, вӀаший тӀахотталуш хул. Цу вошал яхаш, цу организацес гойту Мустафа, е вай, е нохчий, е гӀалгӀай, вай дерригаш вай цаӀаш хилар. Цхьа монолит, цхьа фундамент вай. Цхьа бусалба нах хилар гойташ да цо. Цудухьа Даьла раьза хилва шоана. Дукха нахана беркат Даьла акхар кхоьллинчу организаци, е вошал организаци, е акхар кхоьллинчу дукха нахана, мискача нахана беркат Даьла, дукха нахана кара дӀакхаьчна аьнна акхар, а? Дала ший духьа дойла, Дала тӀехьа дика аьттув боаккхалба шоана. Дала зерат къоабал долда вай массаьрга, вай хьа мел даьхкинчарна, вайна аьттув бинчу акхарна Даьла раьза хилва. Дала ший духьа дойла вай леладер. Аз сай долча ара. Ер вӀаштӀехьдаьккхача, ер дагадехача, барт ларна ловр цун. Итт хӀама дена са метташка ва аьттув боацача, мичахьа ваха веза ца ховш вахача, дика аьттув ба ер. Дала хьа мел венчун зерат Дала къоабал долда. ВӀаштӀехьдаьккхача барт ларна ловр цун. Дала маьлехь долда, барт цхьа болба, тӀехьа беркат болба. Ӏумар, аз а да. Валлахь, цхьа дика вӀашагӀкхийтта тоаба я вай, дика вӀашагӀкхийтта колони я. Тахан санна, шозза даьхкад тхо, колони даьхкад деций, цӀен шозза. Иштта хӀанз тахан санна, цхьа иштта хоза хьадаьхка, валлахь, хӀана яц, чӀоагӀа хоза саг ва, тӀехьара ца воалаш, ва ца волаш. Дала эшам долча, Дала сагӀа долча, Дала ший дегча ма бахьан, Дала кхоачаш долда, Дала зерат къоабал долча массанена. Иштта массахана укхаза юхадаьхка чам ма хилба вай. Амин. Амин. Шу ара волча новкъарло еш дӀахӀиттийта. Так, мухӀажир, хӀанз вай укхаза хьакхаьчар Хаьди зерат да ер. Ер вай устаз Киши-Хьажа, Дала гӀайригаш йойла цун, цун нана дӀайийлла йола моттиг я ер. ХӀанз ер доагӀа цун зерат. Так, укхаза хьалхарча заман чухь цхьаккха саг вахаш, иштта моттиг хиннаяцар. Так, цхьа къамаьл да вайна боккхагӀчар хьадеш, дуккхача наха хьадеш хьадоагӀа къамаьл да из, цхьан къамаьл. Иштта ший устаз цхьа хала долаш лийнав из, иштта ер моттиг, укх метте дӀайола еза аьнна хиннад цига ший нана. ТӀаккха нанас аьнна хиннад йоах: «Ай, ва са воӀ, Ӏакхарий долаш дӀайоагӀа хьо сох, саг тӀа воагӀаш метте со дӀайоагӀа хьо. Ай, мишта дӀайоагӀа аз со укх метте? Сай мар воаллаш дӀайоагӀа со, сай воӀ воаллаш дӀайоагӀа со. Иштта наха йоагӀа со», аьлча, тӀаккха устаза иштта цхьа велхаш, иштта аьннад йоах цунга: «Дала чӀоагӀа гӀо ма яй, хьо цу метте дӀайолалургма яц, хьа цу зертера. ВаллахӀи, къемат ди хьадаллалца малейкаш зерте ухаргма да хьона. Ӏарбий мехка баьхка, Ӏарбий ухаргма ба хьона зерте. Хьа зерте даим наьха тезет-м кхо ди кхо бийса дӀаяьлча, 30 бийса дӀаяьлча, дӀа ма доалий, аьннад цо. Хьа тезет къемат ди хьадаллалца хьона зерте нах латтаргма ба, Даьла къахетам ӀотӀабоссаргба ба». ТӀаккха иштта цу зерте вена, иштта дуӀа даь сага юхатохаргма вац аьнна, иштта моттиг ший, цу зерте воагӀаргма вац из аьннад вай устаза, Дала гӀайригаш йойла цун, ший цӀи кӀал волаш мара. Устаза хьадаь къамаьл да укх зертах лаьца. Иштта цу хана иштта дӀаеллай из, цул тӀехьа иштта цхьацца адамаш хьатӀадоагӀаш дӀадехкар, иштта моттиг хьахиннай хьона. Хьалха ира арахиннай моттиг, цхьаккха адам дахаш, иштта хьо хиннай-кх ер бонца. ТӀаккха Даьла кхелаца укх метте дӀаеллай устаза нана, Дала къахетам болба цох. Иштта хӀанз укхаза хьадаьхка да вай зерте, вайна кӀезига беркат эца, вайна Даьлагара дуӀа де. Иштта хьадаьхка да-кх вай укхаза. Цу устазо ма яхаре, адам мел латт вайна бӀарга ма гой укхаза. Да. Амин, амин. Амин. ТӀаккха из зерат ӀодоагӀарал а да аз сайна холчу. Шо йистхилар. Сайна боккхагӀчар дувцаш хьахаза. Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, цӀен тӀара хиннав Джамалуддин яхаш. Маккара воккха Ӏалам саг хиннав из, пайхамара прямой потомок хиннав из, Даьла салам-моаршал хилда цунна. ТӀаккха пайхамара ма аллара, Даьла салам-моаршал хилда, ший, шоана Къуръан дитад шоана, ший фитрат дитад шоана, аьннад элчано, то есть ший тӀехье йитай шоана, хьадис доагӀа цох. Иштта цар яхачох шо тӀехьа дӀадолхе, цӀаккхаза Къуръана дӀахадаргбац шоана уж, нийсача наькъа латтаргба шоана уж, аьнна, пайхамара белгалбаьб уж ший цӀен тӀара нах. То есть Турпал-Ӏаьлагара, ПӀаьтмате пайхамара йоӀ Турпал-Ӏаьла, цунгара хьайоагӀаш ма йий пайхамара тӀехье. Иштта я вай устаза тӀехье, цун йоӀ Аьсетагара, иштта цун йижарашка иштта дӀайоагӀаш я цун тӀехье. ТӀаккха цигача из зерат ӀодоагӀар бахьан дувцаш вар со. Вот цу Джамалулайли виъ воӀ хиннав, Сайд-Ӏалви яхаш. Цунна Даьла Элча гӀана вайна хиннав, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Цо из дӀаяздаь каьхат да, из, да, Ваделла Ӏабдул-Мажида дешаш цхьа ролик я цох, да, Мотор Хьамзата дешаш я цох ролик. Ӏарбий меттала цо язъяь, тӀаккха Даькъастен чу бола из Дагестане хинна вай Ӏаламнах бий, царга васкет деш яздаь да цо из, иштта инкарло еш, цхьацца инкарло еш хиннай цар, укх белха кхета ца кхеташ. Царга шоай инкарло еш ма, иштта пайхамар гӀана вайнав сона, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамар ер аьлар, ер аьлар, васкет ду царга. Е болх, Дала дукха безаш болх ба шоана, иштта ба шоана. Кийча хьажа гӀерта ма гӀерта, из воккха вели ва шоана, иштта хьадоагӀаш къамаьл да из, даьккха къамаьл да из. Цига иштта цо хьа а вена укхаза, иштта сона Даьла Элчан гӀана а вена, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта цо, иштта из зерат ӀодоагӀа аьннача кӀаьна хьалвена укхаза, из зерат ӀодегӀац цо. ТӀаккха из зерат ӀодоагӀача хана, кашаме из даьхкад йоах укхаза. Цу хаьди, цу каш чурт дий, цу юхе каш даьхкад йоах. ТӀаккха чӀоагӀа хьере хиннаб йоах нах, Везан Даьла, мишта из дергда хӀанз, зерат мишта ӀодоагӀаргда укхаза, нах ма боахкий укхаза. Фу дергда, мала дергда, хьере хиннаб йоах. Даьла къахетамца, Даьла болх чӀоагӀа ма бий. Пайхамараша муӀжизаташ гучайолаш санна, овлияшта караматаш дел АллахӀа. То есть чудесаш жаккхажа вайна хьаделаш хӀама дац, Даьла низаца хьахулаш хӀамаш да уж. Иштта шоллагӀа жинаш хьабаьхкача хана, иштта чурташ хӀамаш иштта дӀа-хьа даха хиннаб йоах. Зерат хьадаллал моттиг мукъа яьнна, иштта дӀа-хьа даха хиннад йоах. Иштта цу хана иштта зерат хьадаьд йоах цо. Цул тӀехьагӀа юха реконструировать даьд ер, первый зерат ӀодегӀар из ва, пайхамара цӀентара саг ва, Ӏалайхи ссалату вассалам, прямой хьавола потомок. Иштта хӀама да тха сайна ховчо, воккхача дувцаш хилар. Баркалла йоах. Вай латташ гӀулакх дар са дувцаш хилар. Тхо йистхинна, тхо йистхинна. Ваха. Баги диал ва, я. Ва, йистхинна. Хьабаьхкача дер, я. Да, да, я, хӀу къамаьл дер, хьабаьхкарий уж берригаш? لا إله إلا الله. Укх зерате вар дезал дийца варгвац, е вайна ма дарра а, укхун дезал вайна дувцаргдац. В 63-м году эггара хьалха укх зерате вена ва со тха даьца. ТӀаккха Исрапил яхаш вайна хаза ма хеза вайна Исрапил. Цу Исрапила дийцар из, укх метте да зикар ваха беза моттиг, вай хӀанз эггара хьалха хьажа зикар гулдаьккха моттиг ма йий из. Цу метте цу Исрапила дийцар, укхаза кӀалхара вар из Исрапил. Цу хана воккха саг вар из, 70-е годы, иштта дӀа кӀалхара хилар, цунна Дала гешт долда. Вот тӀаккха устаз тӀехьенна хинна царца, цун да Хьажа-Мухьаммад саг вар, цу Исрапила да. ТӀаккха воккха Исрапил волаш. Цу Исрапила дийцачох аргда аз ши-кхо хӀама. ЦӀерна гиттан хадийна хӀатӀанна ший нана укх зерате вена волаш саг ва, хьажий къамаьл да аьнна дувцар цо. Лаьмнаш санна доккхий долаш, лакха долаш, лаьмнаш санна, лаьттанаш санна доккхий долаш, къинош санна хиларах, цу къинох цӀена вала мара цӀагӀоргвац из. Ва ма везаре ва а вена, гӀийбат а ма доацаш, ший зерате вена хилар. ТӀаккха шоллагӀа а юха а аьлар цо, кхоазлагӀа а юха а аьлар цо. Ший нана хадийна, цӀерна гиттан укх зерате вена, из кхузара юхаверзарг ма вац. Укх ший яӀни тӀа, укх ший фоартан тӀа ший Ӏадмавалла ший из сатоне аьнна, къематдийнахьа, жожагӀатенахьа из хьалхаваккхар, ялсмале из вахийтар аьнна, ва устаза къамаьл да из аьнна, цу Исрапилас иштта тахан санна са бӀаргашта хьахоалаш латт-кх из, цу Исрапилас аьнна, ший хьажас ший кху фоартан тӀа Ӏадмавалла ший из аьнна, кху ший яӀни тӀа Ӏадмавалла ший из. Из масса воча хӀаманах из хьалхаваккха, ялсмале ятоне, цунел жожагӀатенахьа из хьалхаваккха аьнна. Оццул чӀоагӀа да кхун дезалаш, дукха ма дий кхун дезалаш дийцар тӀаккха. Дала зерат къоабалдойла массанена, Дала ший духьа дойла, аьнна. Тахан Курбан, чӀоагӀа ер Ӏамар а, да, таси аьлла яхаш хиннав, вай цига субсалта чӀоагӀа цӀихеза саг хиннав, дийша саг хиннав. Тахан ер фу зама я аьлча, иштта цхьадола хӀама хьахезача наха инкарло еш зама я ер. Къаьстта хӀанз тхо, молодёжь, тха боккхагӀчар санна иманаш мичад, тхоашта хьалкхийна долаш цхьадола хӀама къоабалдац наха. Дукха бахьанаш да вайна, вай бусалба дина чухьа, кӀезига хӀама бахьанца Дала ялсмале бахийта. Дукха бахьанаш да, элементарно Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, шийна ялсмале чу вайра дӀа мӀараш Пайхамар сигала ваьккхача хана. Да, гаьна тхьа, лаькъа тхьаягӀаш га хиннай, Даьллахьа, наха новкъа кхийра аьнна, Даьла ший дӀайоаккхий-кх из га, из Ӏохаяьккха, Из естар цо дӀаяьккхай аьнна, из бахьанца Дала ялсмале вахийта нах байнаб вайна. ТӀаккха е нах, масала, вай устаз ше ва пайхамара цӀендара саг ва, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьавоалаш. А пайхамара ше ма аьннадий тхьовра хьадоаладаь дар вай хьадис, иштта ший тӀехье, ший ахӀлул фитрата, Къуръанах, суннатах цӀагӀа-цӀагӀа дӀаболабац. Даим Къуръан тӀа латтаргба, уж нийса наькъа тӀа латт шоана, цар яхар делаш, цар яхачох. ТӀаккха аз фу аьлча, мо дола цхьадола къамаьл хьахезача, цхьабола нах инкарлонаш йотт. Цудухьа Даьла къахетам боккха ба. Вай Дала, вай жожагӀате чудига гӀерташ вац. МоллагӀа дола бахьанаш вай хьаоттар царна, Дала вайх къахетам болба. Главное, вай цох тийшача. Е мо дола хӀанз вай масала Ӏа, иштта ший дай болаш хьа ма доаладир къамаьл, иштта устазо, укхаза ма вар, цох тийша-тийша хьа а вена, Даьла духьа аьнна нигат даь, зерате хьавена сага, иштта ший шафаӀат дергда цу сага, иштта жожагӀате кӀалхарваккха шафаӀат дергда. Овлияаш вайна ма харра шафаӀата бокъо йолаш ба уж. Бас аз санна яц, шоаш шун иманаш хилара, уж къамаьлаш вайх къоабал ду. ХӀанз тӀехьа яь молодёжь, хӀанз дӀахазача яц, дукхачар инкарло йига цу къамаьла. Цудухьа газет цу хӀаман разъяснять деш латт цо. Цудухьа из ала гӀерт со. Устаза хьааьннад аьлча, вайна хаьдда дай болаш къамаьл хьадийцача, из къоабал де дезаш да вай. ХӀана аьлча пайхамара ше ма аьннадий, Даьла салам хилда цунна, пайхамара аьннад, Дала йоах яхаш, Бухаре хьадис да: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Са валийна духьал ваьнна, цо яхаш дола къамаьл инкарло еш, из къоабал ца деш, из бегга доахаш, из къамаьл, аз тӀом кхайкабу цунна, аьннад АллахӀа. АллахӀа тӀом кхайкабаь ши тоаба мара яц, царех цаӀ овлияшта инкарло ераш ба, шоллагӀбараш риба, то есть проценташ ийраш ба. Цу шин тайпан наха АллахӀа тӀом кхайкабаь ший моастагӀа ба йоах АллахӀа. Цудухьа Дала къахетамца, алхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба вай, тӀарикъата доахкаш, вай устаз, вай кийча яьржа Дала вайна хьавайта, цун кара гӀолла дани, из вайта вайна Дала ший къахетам баь вай иман дилла, жӀаргаш вай качар Ӏо а яха, хоза сийрдача, боадонча, сийрдача вай хьачудаьха, Далла хоастам ба-кх вай. Дала зерат къоабал долда. Хьора аз ма аллара, Сайд Ӏалави аьннача метте Сайд Салим вар из, перепутать даьдар аз. Цхьаккха аргдар аз, аз тхьовра хьоахадаьдар аз ала. Сона акхарна баркал ала ловр сона, цӀаккха укх Ӏалина, Мустапайна, Аюбана, акхарна, акхар кхоьллина и организаци бахьан долаш, и вошал бахьан долаш, тахан кхуза вай нийсделлар бахьан ераш долаш ба-кх, и Автобек акхар тхона ераш. Дукха беркат даьнна моттиг я цу вошал оаш кхоьллинча организацера, мискача нахана дукха беркат даьнна чӀоагӀа. Наьха дукха гӀулакх хилла тхийтаре. Уже акхарга тхона привыкнуть тхона, акхарга цу метте тхона шоайна цхьацца хӀама кхоачашдойла ховш, сатувсаш ба дукха миска нах шугара. Шугара дукха беркат даьлла, Дала е болх дӀабахьа кхы а тӀехьаленна, Дала ший низ лойла шун. Дала аьттув лойла шун. Ер дийшан Ӏалам саг ва, воккха организатор ва, ва дерха, Даьла раьза хилва. Дала ший Ӏилмангахьа лакхдоахалда шун. Ший балха тӀа, укх балха тӀа Дала лакхдоахалда. Дала зерат къоабал долда, хьанал йича. ХӀанз дерригаш хӀама даьккхадий вай. Хьа шоаш хьалдолда вай. Салот оалаш, ваха, Дала салот. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على آل محمد وسلم. Муса Хьажий карвала, Хьажий ден хайрий гиший балар вай. Хьажий цӀен ахӀлон Даьла рахьматан балар вай. Царна массанена ден мехин сагӀийна. Вай даьша, вай наноша Даьла дӀахалар вай, Даьла. Иштта царна ден мехин сагӀийна, укх кешнашка бохкаш бусалба кешнийн ахӀлонаш Даьла дӀахалар вай. Я Раббана, я Раббана, совгӀат тӀехьагӀа вай, я Раббана, صلى الله تعالى عليه وسلم، محمد пайхамар. Хьай беза бохкал ола къахетам бела. جبرائيل ياسين، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، اعتباري حالي الله، لا إله إلا الله، ولي الله محمد، لا إله إلا الله، داغستان جوهري الله، لا إله إلا الله، ولي الله. Къоъ. Всё. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. فبالله كم تستطب الجروح، ويبرأ جرح الكسير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريح. تقال العثار العظام به، ويغدو الهوى ككبش ذبيح، بذكر الإله تطيب الحياة، تسر أسارير وجه صبيح، تسر أسارير وجه صبيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. تنحى يا حزن واهجر فؤادا، توكل بجد بعزم فصيح، فإني علمت بأنك نجوى، ولبس خبيث مضل قبيح. تبختر ترجل بصوت وخيل، فما لك في الأرض درب صحيح. إلى الله عدنا وبالله لذنا، ليطوى زمان بئيس شحيح، ليطوى زمان بئيس شحيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. فاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Цхьа шиш хьаийца. Езаш метташка зерат де, массане укх фонд вошал. Укх хьалха даьнна дезаш Мустафа, хӀара кегийча наха дӀашагӀтеха хоза зераташка, зерат де аьнна доал даьд тхо, Дала сагӀа лолда тхо, доал даьд тхо. Дала мовлат къоабал хилда тха, зерат къоабал хилда тха. Амин. Дала мовлат лолда тхо арадаьхачар, тхо хьадоагӀачар. Укх хӀаман къамаьл хетачар, шун массане кегийча наха, массане зерат къоабал хилда. Амин. Дала раьза хилва. Баркал. Хьажий хьаста, шмета хьадаьхка да вай, аз къонах лаьца, вай воккха Ӏумар саг да вай, вай хьаста лаьца. بسم الله الرحمن الرحيم. Ал, хьаста лаьца, цхьа къамаьл хезад, цун дакъа къамаьл дац. Иштта наькъаца воагӀаш Хьажий Мовсар салаӀа Ӏохайша Ӏохайна хилва, иштта о метте. Мовсар хьагвенна хилва чӀоагӀа, чӀоагӀа хьагвелла ше аьлар Мовсара. Хьагвелле укх сахьате Ӏохайна хилва аьлар Хьажас. Иштта Ӏаса дӀахьехкам, иштта укх метте тӀахьадоладелча Хьажас, тӀахьадоладелча тӀаккха Мовсар хий дӀанала ваьлча тӀаккха, Хьажа, шин кӀал дӀадукъа мегаш да хьона аьлар. И дӀадукъар дац хьона аьлар, даиманна а хилла. И хьадоагӀаш долаш да хьона аьлар, и мелчун, цунах кийрачо дарба хургда хьона аьлар, цун кортах ший кортал чу, и кортал гӀоле хир я хьона цун аьлар, и кортах цо хьакхача. Иштта даиманна именно хьо цхьан Мовсарна ша даьккхина дац хьона аьлар Хьажас. Иштта хӀара къамаьл хезад цун. Цо укхо хьадар, вайца укхаза хьаена, устаз тӀехьенна йолча аьцех тӀехьа, гӀажар тӀа. Вот цо дийцар, иштта ший зӀамига долча лийнна хьалкхийна аьлар цо укхаза. Ший да цхьа шуш йий, шуш, ах яь шуш йий, цу тӀа кӀоажо ӀотӀаизда, кӀоажо Ӏобаьннабар ший йолх, из баккха дий, цӀий Ӏоухаш. Хьайийха ший кӀалхара йолх ший наьна-дас. Хьайла е, ӀочӀотта, из хьай ког чу чу аьле. Из ӀочӀэтта йолх цо хи чу. Из ший ӀочӀеттача тӀа дулбу йолх цо, дулбу, дукха ха яьнна ший мукъа хинна ког дӀабирза са йолх, цхьана больнице яц езаш. ТӀаккха из дукха дарбаш де моттигаш я укх хина хьалуьйцуш. Ер Хьажий да боккхача душка, гешт дота, да, боккхача. ВазатӀ да, Ер вай устаз Кийча Хьажа гӀергаш да, цун цӀонки, да, наьна бера юкъе хӀук йоалаш да цӀонк мо хӀама. Из дӀаеллача метте хьатӀахинна гай ер. Цу хьатӀахинна гай ер, йоккха хоза га хиннай ер. Дукха ха ма йий укхун, тӀаккха цхьачар ухтар кусокаш йоагӀаш, моттиг лелай. Шо бӀарга гур, хьатӀахинна гай ер. Цу хьахинна гай ер, шо хӀанз яхар да бусалба наха. Цу хьахинна гай ер. Укх метте цхьа хилбат йоацаш, укхаза дуӀа ду. Беркате сагах хьатӀахинна маьждиг зикр гайкхар, Даьла къахетамца. Вай бӀарга гур. Иштта моттиг я укхаза, хьажар. فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ер фу моттиг аьлча, вай устаз, иштта сона хьахазар. Халбат ваьлла моттиг я ер. Цхьачар 12 шу йоах, цхьачар 13 шу йоах. Укх чу ер фу хӀанз тоаяь ма йий ер. КӀоаг хиннаб ер. Беса кӀоаг хиннаб ер. Цу чу устаз Ӏибадат деш, ламаза, иштта хӀама араволаш хиннавац из. Е хӀама хиннача хулийта, иштта Даьлагара, пайхамара уммат деш, Ӏибадат деш, иштта устаз ха яьккха моттиг я ер. Халбат. ДӀаийлача устаз, цхьа простой саг валаре, цох ховргда из, вайна из цхьа укх чу кӀер даккха мегаргдац, кӀоаг чу. КӀер мегаргдац, цхьа тем то бац, мел чӀоагӀа иман дола саг хиннав из. Цо хӀама гӀайтар цхьа. Ер хӀанз тоаяьй моттиг хьалха. Ший лаьтта туллаш. سنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. أولم يسيروا في الأرض فينظروا. Из кадровый устаз гишаш дал вегаш тасна нанас хайца лелда кадвер. Шо барбат аьнна кадвер, шо беркате. Дика йоах са гарвалча яхар дал гешт долда со, цу лелабур, ер су хьажа. Су хьажа, су хьажа, ер су хьажа. Да, ер кадвер шо лан гулаш, ца хоза кадвер. Беркате болба. Ну, беркате болба. سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جرح الكسير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريح. تقال العثار العظام به، ويغدو الهوى ككبش ذبيح، بذكر الإله تطيب الحياة. Всё, по домам. Да, да. Ассаламу алейкум. Амин, амин. Талаков, зерат Дала къоабал долда. ХӀанз, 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 хӀанз. ХӀанз. Да, цу чу, да. ХӀанз хьавоагӀа.